masih kami coba hadirkan dulu sebuah tembang datangnya. Ada Buruk Parangai yang diambil dari albumnya Indah Delvia. Yang masih bersama DJ Eri Nanda Keyboard. Itulah mencari sasuonasi bakure pagi pulang no patang hari dape sudio nan kadi makan bakure pagi pulang no patang hari dape sudio nan kadi makan. Sanang daerah saking namu nanda ulu pido inilah bakuno bakao sanang manam tua di badan kini ko adik nan baula pulo bakao sanang manam tua di badan kini ko adik nan baula kulo. Budaya dia malah kironyo dalam babi yang adik jalan baru jo orang lain adik bamain cinto rasoka tangga hati nan jo jalan turun gati ko susah tapi yang makan badu langka pesanang mangko adia bahula aki juodenai bini malah kironyo sakingan indah tabado denai ini malah kironyo sakinan indah kabado. Randy Musik. Itulah mencari sasuonasi bakure pagi pulang no patang hari dape sakio nan kadi makan bakure pagi pulang no patang hari dape sakio nan
dong. Pokok kembali ada sebuah buruk parangai sudah berlalu tentunya bersama kami di sore kali ini.